W dzisiejszym wydaniu wystąpienie prezydenta elekta na Zamku Królewskim, temat drugi, reakcja USA na groźby Iranu i spotkanie grupy BRICS w Rio de Janeiro. Zaczynamy dziś. Na Zamku Królewskim Karol Nawrocki odbiera zaświadczenie PKW o wyborze na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. W swoim wystąpieniu skierowanym do wszystkich obywateli przedstawił kluczowe tezy i zadania, które stawia sobie na nadchodzącą kadencję. Na początku podkreślił znaczenie frekwencji. Wybory prezydenckie i budująca nas wszystkich frekwencja wyborcza pokazuje i udowadnia dzisiaj nam wszystkim, że Polacy chcą brać odpowiedzialność za swoją przyszłość. Następnie dziękował wszystkim, którzy wzięli udział w ostatnich wyborach, niezależnie od tego, jakich wyborów dokonywali w pierwszej i w drugiej turze. To wyraźny sygnał uszanowania wyborców różnych opcji i zamiar pracy na rzecz całego społeczeństwa. Z deklaracji programowej padło mocne zdanie: zrobię przez najbliższe 5 lat wszystko, aby oddany na mnie głos był waszą najlepszą inwestycją. I abyście za 5 lat mieli przekonanie, że zagłosowaliście na człowieka, który Polsce jest gotowy oddać całego siebie. W ten sposób prezydent elekt określił ramy swojego zobowiązania. Pełne zaangażowanie i rozliczalność w przyszłości. Nawrocki zwrócił uwagę na wyzwanie jedności wewnętrznej. Przed prezydentem Polski staje dziś bardzo ważne i bardzo trudne zadanie. To zadanie to zburzenie murów nienawiści pomiędzy Polkami, Polakami, konkretnymi grupami społecznymi. To zadanie, które chce na siebie przyjąć. Podkreślił przy tym, że spór jest naturalną, immanentną częścią demokracji. Spór polityczny. Spór na temat planów, programów naszego wspólnego działania. Ale musimy zburzyć mury nienawiści i prowadzić cywilizowaną dyskusję polityczną w państwie polskim. Musimy doprowadzić do momentu, w którym dyskutujemy o problemach do rozwiązania. Wskazał, że nienawiść nie może być alternatywą dla nieudolnych rządów. Nienawiść nie może być alternatywą dla prowadzenia politycznego sporu w polskim parlamencie i w życiu wielu grup społecznych. Musimy skończyć ze społeczną nienawiścią. I mam też plan i propozycje dla wszystkich państwa, jak to zrobić. W dalszej części mówił o wspólnej wizji. Musimy tę wspólnotę zacząć budować na 2 emocjach. Chcę budować Polskę, w której jest miejsce dla każdego, kto Polskę kocha, albo przynajmniej kto Polskę szanuje. Taką Polskę chcemy i w takiej Polsce znajdzie się miejsce dla każdego z nas. To wezwanie do inkluzywności i szacunku wobec odmiennych poglądów. W obszarze polityki zagranicznej padło zdanie: musimy w polityce zagranicznej mówić jednym głosem. Polska to nasza matka. O matce nie mówi się źle za granicą Rzeczypospolitej Polskiej. Tu zawarł przesłanie jedności reprezentacji państwa na arenie międzynarodowej. Na zakończenie obiecał nowe otwarcie w polskiej polityce. Bez murów nienawiści, ale też z głębokim poczuciem tego, że oto za sprawą tego wyboru obywatele państwa polskiego odzyskują swój głos. Chcę być waszym głosem. Waszym głosem w Polsce. Waszym głosem poza granicami państwa polskiego. Muszę przyznać, że to przemówienie było bardzo dobre i z pewnością upewniło elektorat głosujący na Nawrockiego, że to dobry wybór. Sądzę, że również w grupie osób, które na niego nie głosowali, zyskał uznanie i kredyt zaufania. Gadanie nie znaczy jednak wiele. Historię piszą czyny i wkrótce przekonamy się, czy to puste słowa, czy słowa człowieka, który będzie działał na rzecz Polski i Polaków. Przechodzimy do Iranu. Wczoraj informowałem o groźbach Iranu w kierunku ataku baz amerykańskich, a dzisiaj już mamy odpowiedź. Stany Zjednoczone postanowiły wycofać część personelu z regionu Bliskiego Wschodu w obliczu narastających napięć z Iranem. Administracja amerykańska zdecydowała o relokacji niektórych pracowników dyplomatycznych, zwłaszcza tych uznawanych za niezbędnych, z placówek w krajach regionu. W szczególności Departament Stanu polecił opuszczenie przez część personelu ambasady w Iraku, a także zezwolił na dobrowolne wyjazdy osób zależnych od pracowników w otoczeniu Baszarach i Kuwejtu. Decyzja ma charakter środków ostrożności w odpowiedzi na ocenę zwiększonego ryzyka bezpieczeństwa wynikającego z eskalacji retoryki i groźby działań odwetowych ze strony Iranu. Reuters.com. Równocześnie Departament Obrony zezwolił na wyjazd rodzin wojskowych stacjonujących w regionie, co świadczy o poważnym podejściu do troski o bezpieczeństwo amerykańskich obywateli i ich najbliższych. Mimo wycofywania części personelu, amerykańskie bazy i siły pozostają w dalszym ciągu obecne, a operacje wojskowe i dyplomatyczne prowadzone są normalnie, lecz z zaostrzonym monitoringiem sytuacji oraz wzmocnionymi procedurami ochrony
Za decyzją stoi ocena, że napięcia z Iranem, w tym groźby uderzeń w bazy amerykańskie w razie fiaska negocjacji jądrowych, zwiększają ryzyko incydentów. Jednocześnie administracja podkreśla, że działania nie są ukierunkowane na trwałe wycofanie, lecz na zmniejszenie potencjalnych zagrożeń i zapewnienie bezpieczniejszych warunków pracy dla personelu. Perspektywa rozmów nuklearnych pozostaje niepewna, a wcześniejsze starcia pośrednie w regionie tylko potęgują ostrożność Waszyngtonu. Wpływ tej decyzji odczuwają rynki, gdzie ceny ropy notują istotne wzrosty, odzwierciedlając obawy o stabilność dostaw. Partnerzy Stanów Zjednoczonych obserwują sytuację uważnie, ponieważ każdy ruch w regionie może mieć szerokie konsekwencje polityczne i gospodarcze. Wycofanie części personelu traktowane jest jako sygnał podkreślający powagę oceny ryzyka, ale jednocześnie nie rezygnację z obecności i zaangażowania w regionie. Jak widzimy na mapie geopolitycznej, szykuje się potencjalny nowy konflikt lub próba pokazania, że Iran będzie grał wabank. Jak mówiłem wczoraj, ze strony Iranu to grał wszystko, bo nie może być tak, że tylko Izrael pozostanie główną siłą na Bliskim Wschodzie. Kolejna wiadomość. Dzisiaj potwierdzono, że Rosja weźmie udział w nadchodzącym szczycie grupy BRICS w Rio de Janeiro. Informacje te przekazał rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow agencji TASS, a następnie niezależne agencje międzynarodowe, w tym Reuters i agencja Anadolu, potwierdziły, że Rosja rzeczywiście zadeklarowała obecność na spotkaniu liderów państw BRICS w Brazylii. Warto zatem uznać tę deklarację za wiarygodną, tym bardziej, że dotyczy roli Rosji jako państwa założyciela tej organizacji. Rzecznik Kremla podkreślił, że Rosja uczestniczy we wszystkich procesach, we wszystkich formatach grupy BRICS, nie precyzując jednak, czy prezydent Rosji pojawi się osobiście na spotkaniu. To typowa formuła stosowana od lat. Rosja podtrzymuje swoje zobowiązania wobec Sojuszu Krajów Wschodzących, ale ostateczna decyzja o udziale przywódcy kraju może zostać ogłoszona w późniejszym terminie. Fakt, że agencje niezależne potwierdzają słowa Pieskowa, oznacza, że nie jest to jedynie propaganda wewnętrzna, lecz element oficjalnej międzynarodowej komunikacji. Znaczenie tej deklaracji wynika z kilku kwestii. Po pierwsze, Rosja, mimo międzynarodowej izolacji w wielu obszarach, stara się utrzymać aktywną rolę w ramach rozszerzonego BRICS, gdzie od niedawna znajdują się państwa takie jak Arabia Saudyjska, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Egipt, Iran czy Indonezja. Udział w szczycie w Rio de Janeiro ma potwierdzić, że Moskwa traktuje te kontakty strategicznie, szuka wsparcia i współpracy w alternatywie wobec tradycyjnych instytucji zachodnich. Po drugie, zapowiedź udziału Rosji wpisuje się w dynamikę rotacyjnego przewodnictwa. Brazylia przejęła przewodzenie od Rosji, która kierowała spotkaniem w ubiegłym roku. Utrzymanie zaangażowania Rosji buduje wizerunek ciągłości i lojalności wobec wielostronnych inicjatyw gospodarczych czy politycznych w grupie wschodzących rynków. Po trzecie, warto zauważyć milczenie w sprawie osobistej obecności prezydenta. W ostatnich latach zdarzało się, że wysokie stanowiska w Rosji rezerwowały podróże lidera do momentu, gdy warunki bezpieczeństwa lub dyplomatyczne były jasne. Brak potwierdzenia wizyty może wynikać z niepewności co do okoliczności międzynarodowych lub chęci utrzymania elastyczności w negocjacjach z innymi uczestnikami szczytu. Dla obserwatorów europejskich i zachodnich doniesienia o udziale Rosji w BRICS mają dodatkowy wymiar. Pokazują, że pomimo napięć wokół polityki międzynarodowej, Rosja wciąż aktywnie zabiega o miejsca współpracy gospodarczej i finansowej poza tradycyjnymi strukturami. To z kolei wpływa na ocenę siły i perspektyw projektów BRICS, jak wspólne banki czy inicjatywy inwestycyjne. Obecność Rosji może też być postrzegana jako element rywalizacji wpływów globalnych. Podsumowując, 7 czerwca informowałem w wiadomościach, że Chiny tworzą Bank Rozwoju SCO. Jak widać, tempo realizacji tych zmian jest zaskakujące, a Rosja z jednej strony realizuje własne interesy, prowadząc wojnę na Ukrainie, z drugiej strony aktywnie działa w kierunku zmian hegemona na rynku globalnym.